Helo bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a croeso cynnes mawr i chi gyd. Fe gyntaf gyflwyno'n hun, sef Sian Elin Williams, a dwi yma ar ran gwyl hanes Cymru blant yn holi dyn arbennig iawn, Davies, neu Davies Llandinam fel 'yn ni'n ei nabod e. Croeso mawr i chi, siwr i chi heddi? Wy'n dda iawn, diolch yn fawr iawn i chi, da iawn. Da iawn wir. Wel gobeithio bod chi wedi cael cyfle i weld ffilm fer ar fywyd Davies wrth gwrs. A dwi yn ddechrau os ma'n iawn drwy gofyn cwestiwn i chi. A cwestiwn am eich plentyndod yw'r un fach yma. Gafwch chi eni yn dod yn 1818, fi'n iawn i ddweud hynny? Cywir. Do, da. A treulio eich plentyndod ym mhentre bach Llandinam. Sut plentyndod gafwch chi na? Wel na, gwestiwn i ddechrau. Dwi'n gwybod. Wel, ges i blentyndod ryfeddol a gweud y gwir, ond eto gyd oedd yn debyg iawn falle i nifer o blant Cymru heddiw. Hynny yw, magwraeth syml iawn, cefn gwlad, gweithio gytre ar y fferm, ond oedd ambell i beth falle tymau bach yn wahanol. A un o'r rheini oedd y ffaith bod fi oedd y hynna o 9 o blant. Wow. Felly oedd dipyn o gyfrifoldeb arnau, ac o'n i'n gofod gyfalu am ymrodyr a'n chwiorydd i gyd adre, yn enwedig ar ôl gadael ysgol yn gynnar iawn. Nes i adael yn 40 mlwydd oed. Mae hwnna yn ifanc yn dywe. Ydy mae ydy. Ac yn anffodus hefyd, bydd yn nhad i farw pan oedd yn 20, felly oedd rhaid i fi edrych ar ôl y ffarm a gofalu am nid yn unig wneud yn siŵr bod y ffarm yn gweithio'n iawn, ond bod pawb yn y teulu yn cael digon o faith a digon o bwyd a cael eu carco. Felly, wel ie, cyfrifoldeb mawr arnoch chi yn ifanc wedyn. Do, mewn ffordd, ond eto gyd oedd hwnna'n eitha cyffredin, mae rai gweud. O'n i'm yn teimlo bod rhywbeth anarferol wedi digwydd, o'n i ddim yn teimlo bod rhywbeth falle unigryw am hynny o beth. Oedd rhaid clatio bant, oedd rhaid wneud siŵr bod ni'n cael cyfle wedyn i wneud y gorau o beth oedd dynnu. Yn gwmws. A wedyn symud mlaen i'ch gyrfa chi, ble ddechreuodd eich diddordeb mewn diwydiant a pheirianneg a phethau? Wel, falle bod hwn yn rhywbeth cyffredin i blant heddiw hefyd. Taswn ni'n gorfod ateb, dwi'n credu byddwn ni'n gweud mai datrys problemau oedd y peth gorau o'n i'n hoffi wneud. Tasa rhywun yn gweud thai bod hwnna'n amhosib, o'n i'n benderfynol o ffindo ffordd i ddarganfod ateb i'r broblem. A felly mi ddaeth diwydiant a pheirianneg a phopeth arall mwyn datrys problemau. A ar y pryd oedd pethau arloesol yn digwydd, nid yn unig yng Nghymru ond ar draws y byd. Ac o'n i'n benderfynol mod i'n mynd i fod yn un o'r arweinwyr. Mod i'n mynd i fod yn rhywun oedd yn arwen ac yn darganfod ac yn trial fod ar flaen y gad. A dyna beth ddigwyddodd, a dyna sut dechreuais i wedyn. Ac oedd hwnna'n rhywbeth nes i barhau gobeithio drwy gydol yng ngyrfa. Tan y diwedd. Waw, gret. A wedyn, sôn ychydig falle am yr rheilffyrdd a pethau fel ni. Beth oedd eich hanes chi ymysg rheilffyrdd a pethau fel ni? Mwyn i fi ddysgu hefyd heddiw. Ie, wel oedd e'n gyfnod cyffroes iawn achos prin iawn oedd y reilffyrdd yng Nghymru. A ar ôl i fi adeiladu pont haearn yn Llandinam, a mae'r bont dal yno heddiw. Wow. Os chi'n paso heibio, alwch chi weld, mae bwys y cerflun ar ochr y ffordd. Ac yno dechreuais i wedyn gweithio gyda haearn a dechrau edrych ar dechnoleg newydd, a fel o'n i'n gweud, o'n eisiau datrys problemau. A mi ddechreuon ni adeiladu reilffyrdd. Nawr, mae hwnna'n swnio eitha cyffredin heddi, ond ar y pryd, prin iawn oedd y reilffyrdd yng Nghymru. Reit, oce. A'r reilffordd cyntaf oedd Dyffryn Clwyd, 1858, a gaethon ni gymaint o lwyddiant a chymaint o sbort. Dyma ni'n parhau i adeiladu reilffordd wedyn o Lanidloes i Drenewydd, o Croesoswallt i Drenewydd, o Ddychanlleth i Drenewydd. Wow. A wedyn o'n i'm eisiau stopo wedyn. Mae fi lawr i'r de, a es i lawr i Ddinbych y Pysgod, a wedyn drwy Hendy Gwyn, Pencader, Tregaron, Aberystwyth. Waw. A hadw fynd.
Felly So os ych chi'n teithio ar reilffyrdd Cymru heddiw, mae yna siawns eitha uchel. Mae reilffordd nath Davies adeiladu gyda'i chriw o weithwyr. Waw, wel am gamp. Waw. Wel, yn dilyn eich llwyddiant wedyn gyda'r rheilffyrdd, wel, fe wnaethoch chi arian da, fi'n cymryd, wrth gwrs wrth wneud hynny, a wnaeth hynny arwen wedyn at chi'n prynu 2 pwll glo, ynddo fe? Pwll glo'r parc a pwll meirdyn y Rhondda, fi'n iawn i ddweud hynny? Do, a nifer iawn, y parc, y der, y western, yr eastern, Lady Windsor, nifer o byllau glo yn y de. Ac oedd e'n lwyddiant ysgubol. Ond falle bod e'n deg i fi rannu stori bach. Os gai. Wrth gwrs. Achos, bod pobl yn edrych nôl a meddwl mod i'n ddyn cyfoethog iawn ar y pryd, a mod i wedi adeiladu reilffyrdd a ffont a edrych ar ôl ffermydd yn Llandinam, mi oedd na gyfnod, a falle bod hwn tyme bach yn gyfrinachol, a wi ddim yn gweud wrth pawb, ond mi oedd na gyfnod pan bues i bron a cholli'r cyfan. A chwilo am lo oedd yr achos dros hynny. A dyma ni lawr yn Ne Cymru, yn gweithio ac yn llyfuro, ond yn wahanol iawn i dechnoleg heddiw, oedd ddim syniad yn ni pa mor ddifn oedd y glo o dan y ddeiar. Nawr, o'n i'n eitha cadarn ac yn sicr bod glo na, ac oedd y profion i gyd yn gweud bod na lo o dan y ddeiar. Ond o'n i ddim yn gwybod pa mor ddifn. A, wel, mae rhaid i fi gyfadde. Blwyddyn a hanner fi'n ni'n gweithio, yn tyllu ac yn chwilio am y glo. Wow. Ac yn y diwedd, nes i rydeg allan o arian. Na'r bron i fi golli popeth, a mae hwnna'n golygu doedd gen i ddim byd ar ôl i dalu'r gweithwyr. A felly, bod nhw wedi gweithio am flwyddyn a hanner bron yn ddi-orffwys, oedd rhaid i fi weid bod y gwaith yn dod i ben. Nawr, oedd hwnna'n dorcolonus, nid yn unig i fi, ond i'r gweithwyr oedd yn ddibynnol ar y cyflog. A dyma beth sy'n arbennig. Dyma nhw'n penderfynu gweithio am wythnos, heb gyflog, i chwilio am y glo, roi un cynnig arall arni. Ac yn wir. A dyma lle mae'r stori yn troi. Yr wythnos honno. Y 9 o Fawrth, fi'n credu, 1866, 220 llath i lawr yng nghrombil y ddeiar, deithpwyd o hyd i'r un o'r heine glo gorau yn y byd. A dyna nath arwen at yr holl byllau glo, a gwaith wedyn i'r holl weithwyr oedd wedi llyfuro am flwyddyn a hanner yn chwilio am y glo. Felly mae yna dro yn y stori hefyd sy'n gweud o rhaid parhau. Dyw llwyddiant weithiau ddim wastod yn dod ar y cynnig cyntaf. Mae rhaid dyfal barhau. Wrth gwrs. A mae hynny hefyd i heddiw mewn ffordd yn dweud gyda phopeth sydd yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Mae'n gret i cael y meddylfryd hynny i barhau a dyfal donc fel petai, ynddo fe? Mae rhaid. Mae rhaid. Am stori, hwnna'n dipyn o stori, waw, a mae'n dangos mewn ffordd faint o barch oedd gyda'r gweithwyr tuag ato chi. Mae'n arbennig o beth, ond nid yn anffodus fel na'r stori pawb yn dyfedd, tipyn o feistri, creulon mas na yn eich adeg chi, oedd yn 3 gweithwyr yn wael iawn i raddau, yn doedden nhw? Oedd mae hynny yn wir, a falle dwi'n edrych ar y ffaith mod i'n wahanol iawn i nifer ohonyn nhw, falle yn wahanol iawn i bob un ohonyn nhw. Yn gyntaf, o'n i'n un o'r gweithwyr, Cymro, mab ffarm, bentre bach. O'n i ddim yn dod o deulu cyfoethog, oedd wedi etifeddu neu elwa neu dod wedyn i gymryd drosodd oddi wrth pobl oedd yn gweithio'n lleol. A felly oedd y gweithwyr yn sylweddoli bod i'n deall beth oedd diwrnod o waith llefyrus. Ac o'n i wastad wedi treulio mywyd yn gweithio yr un mor galed ar gweithwyr. Ac oedd hynny fi'n credu, wy'n gobeithio, wedi wneud y gwahaniaeth i nhw sylweddoli bod i'n parchu ac yn gwerthfawrogi y gwaith oedd pob un ohonyn nhw wedi wneud ar fy ran i. Wrth gwrs, wel, fi'n siŵr o hynny. Nawr, symud ymlaen o'r fenter yna i fenter fach arall, adeiladu dociau newydd sbon yn y Bari. Pam fod angen dociau newydd a oedd yna ddociau eisoes yng Nghaerdydd, neu sut ddaeth hynny, wel, i'ch bywyd chi mewn ffordd?
Wel oedd o dociau yng Nghaerdydd. Un o ddociau mwyaf prysur yn y byd I gyd. Ond oedd cymaint o waith diwydiannol yn digwydd yn ei Cymru ar y bryd. Rhyn iawn oedd lle am mwy o longau yn dociau Caerdydd. Oedd rhaid cael ymestyn y dociau oedd yna'n barod. Ond hefyd perchennog dociau Caerdydd, yr arglwydd biwt. Nawr, unwaith eto oedd yr arglwydd biwt yn ddyn bwysig iawn, yn ddyn cyfoethog iawn, falle tymed bach yn swrth. Ond oedd e ddim yn fodlon I fi I gydweithio ag I ymestyn neu I fynd I ddociau Caerdydd. Felly yn y pen draw, oedd gen I ddim dewis. Ond i'n benderfynol o allforio'r glo ar draws y byd I gyd, I 4 ban y byd. Yeah. A felly dyma fi'n gorfod adeiladu dociau newydd yn y Bari. A mi roedd hynny'n dipyn o waith. 4 mlynedd o waith caled llefyrus. A nes I hefyd adeiladu reilffordd. O'r cymoedd i'r dociau, unwaith eto, mwyn sicrhau bod y glo oedd yn dod o'r pyllau glo yn cael ei allforio ar draws y byd I gyd. Waw. Wow, mae'n anhygoel. A mae'n amlwg eich bod chi'n ddyn hynod lwyddiannus. A wrth dweud hynny, yn amlwg oedd arian mawr yn dod gyda'r gwaith yma. Felly, efallai bod y cwestiwn yma chydig yn hi, ond be wnaethoch chi gyda'r holl arian yma? Wel, oeddi ma hwnna tymed bach yn hi. Odi mae... Ond na I fod yn onest. Gret, diolch yn fawr. Ond i'n benderfynol cymaint a phosib bod yr arian yn aros yng Nghymru. I fi oedd e mond yn deg, oedd yr arian wedi dod o'r tir, oedd e wedi dod o'r gweithwyr ac o'r Cymru y bobl lleol. Felly, o'n i'n teimlo'n hynod y gryf bod yr arian yn cael cyfle I aros. Nes I adeiladu capeli, nes I fuddsoddi ym Mhrifysgol Aberystwyth, mae addysg yn bwysig. A hefyd nes I nifer y bethau mwyn sicrhau bod y gweithwyr lleol yn cael elwa o'r gwaith oedden nhw wedi wneud. A un o'r pethau hefyd, dwi'n hynod y falch ohonyn nhw, yw bod 2 wyres I mi, Margaret a Gwendolyn, wedi prynu nifer o waith celf. Waith celf safonol, byd enwog. A chymod be, yn union fel y bont yn Llandinam, os ych chi'n mynd I amgueddfa Caerdydd, i'r amgueddfa yng nghanol y ddinas, mae'r gwaith celf dal yno heddiw. So, felly, os gewch chi gyfle, cerwch I weld gwaith Margaret a Gwendolyn Davies, ond nhw'n arlunwyr hefyd, nid yn unig yn casglu celf, a gewch chi gyfle I weld y gwaith sy'n dal yng Nghymru oherwydd popeth oedd wedi digwydd yn ystod y cyfnod arbennig hwnnw. Waw, bendant. Rhaid ni fynd am drip fi'n credu I weld y gwaith celf anhygoel hyn. Wel, cyn I ni gloi iawn, dwi am droi at gwestiynau sydd wedi dod oddi wrth ysgol Oaklands Primary. Mae cwpl o gwestiynau da iawn allai ddweud gyda llaw. Ydych chi'n barod amdani nhw? Bant â ni. Bant â ni, briliant. Felly, pa fath o swyddi oedd y gweithwyr yn gwneud yn y pyllau ydy'r cwestiwn cyntaf? Wel, swyddi, falle byddwn ni ddim yn ei adnabod nhw heddi, achos oedd ei gyd yn waith caled, brwnt, a nifer o blant hyd yn oed yn gweithio yn y pyllau glo, tan 1860 a mi ddath na ddeddf newydd, ond cyn 1860 oedd plant mor ifanc a 5 mlwydd oed yn gweithio yn y pyllau. Ond ar ôl y ddeddf, oedd rhaid I nhw fod yn o leia 10 mlwydd oed. Na'r hyd yn oed cyn ysgol uwchradd, ond yn dal I weithio yn y pyllau glo. A oedd ambell I waith glân, fel wedwn ni, o ran pobl oedd yn trefnu fel Clark neu fforman, ond oedd y gwaith arall I gyd yn waith prwnt iawn ac yn waith oedd nifer ohono o bobl oedd yn gweithio yn diodde'n fawr iawn. Oedd rhaid pigo'r glo, oedd rhaid symud y glo, oedd rhaid tynnu'r trams a popeth o dan y pyllau glo wedyn, oedd rhaid adeiladu'r holl ffordd I fynd at y glo, oedd rhaid sicrhau bod popeth yn digwydd mewn ffordd anarferol iawn I wneud yn siŵr bod popeth yn dod I ryw fath o fwcl ac I drefen. Felly, mi oedd yn waith caled iawn. Cwestiwn gan Cain fan hyn nawr. Helo Cain, diolch yn fawr I ti. Faint o'ch chi'n talu'r gweithwyr?
Cwestiwn da. Nawr de, mae hwnna mor bell yn ôl, gawn ni weld os allai gofio. O'n i'n trial roi'r cyflog gorau o'n i'n gallu fforddio. Nawr, i rywun falle fydde'n gweithio yn y 1860 yn y Pyllau Glo yn neud y gwaith caib a raw. Os yn nhw'n gweithio 10 awr y dydd, 6 diwrnod o'r wythnos, falle fydden nhw'n cael 4 swllt. Nawr, mae hwnna'n debyg falle i tua 20 ceiniog. Ond gyda chwyddiant a phopeth arall, falle bod e'n debyg i 12 punt. Felly, ar gyfartaledd 12 punt yr wythnos am 6 diwrnod o waith, 10 awr y dydd. Diolch yn fawr i Cain fyna, ddod gwestiwn da, o'n i eisiau gwybod hynny hefyd, Cain. Cwestiwn gan Ruby nesa, sut wnaeth pethau newid yn ystod eich bywyd? Cwestiwn da. Wel, oedd newidiadau rhyfeddol yn digwydd. A felly o'i gymharu â'r newidiadau sydd wedi digwydd ers hynny, bod e'r un mor chwyldroadol bod popeth wedi newid yn gyflym iawn. Oherwydd peirianneg, oherwydd glo. Nawr, mae rhaid cofio felly nad oedd trydan yn bodoli, a nid oedd trydan yn gyffredin iawn yn y tai o fewn cefn Gwlad Cymru tan ar ôl y Rhyfel Byd Cyntaf, ar ôl i fi farw. Felly, oedd rhaid i bobl sylweddoli bod pethau'n newid yn aruthrol o symud o geffyl a chart i weld tren yn mynd heibio ar mwg i gyd yn dod o'r enjan, a'r sain a gallu mynd o un lle i'r llall mor gyflym. A dyna fi'n credu oedd wedi achosi'r newid mwyaf ar y pryd. Wel, ni nawr yn amlwg yn yr unfed ganrif ar 20 iawn, a mae cwestiwn fan hyn gan Aled, mae technoleg yn rhywbeth mawr yn ein bywydau ni heddiw, ond pa fath o technoleg wnaethoch chi ddefnyddio adre, ond hefyd yn y gwaith fyd? Wel, amser o'n i'n ffermio, dim technoleg o gwbl o'n i'n dal i ddibynnu yn llwyr ar geffylau. A dda'r un peth yn wir am y Pyllau Glo, mi roedd ceffylau yn gweithio dan ddeiar hefyd. Felly dyna'r unig technoleg bron oedd ni, bôn braich oedd popeth. A i roi un enghraifft i chi, pan wnaethon ni adeiladu reilffordd o Fachynlleth i Drenewydd, oedd rhaid mynd trwy'r rwle o'r enw Talerddeg. Nawr, mae yna fynydd yn Helerddeg. A heddiw, gyda'r technoleg sy'n bodoli, dwi'n siŵr byddai'n bosib wneud y gwaith gyda 100 o ddynion mewn rhyw fis. Ond mi gymerodd i 200 o ddynion a 2 flynedd i wneud y gwaith i fynd drwy'r mynydd ar y pryd. A mae hwnna'n enghraifft felly o y gwahaniaeth mawr rhwng y nifer o bobl a'r amser oedd e'n ei gymryd i wneud y gwaith cyn bod technoleg heddiw yn dod i'r amlwg. Ydy. A beth am adre wedyn, Davies? O'ch chi'n defnyddio lot o technoleg adre ar y pryd? Dim o gwbl. Dim o gwbl chwaith? Waw. Dim byd o gwbl. Dim ffôn, dim byd i goginio heblaw y tân, dim byd o ran trydan, dim ond cannwyll. Oedd ddim technoleg fel gair yn bodoli, heb sôn am yr holl decle oedd angen wedyn ar draws y tŷ i gyd. Felly mae'r byd wedi newid tipyn. Ydy mae e. Mae cwestiwn fan hyn gan Riley, cwestiwn da iawn eto. O ble ddaeth yr ysbrydoliaeth a'r motivation a'r angerdd i lwyddo? Na'r hoff gwestiwn wedi cael heddi. Fi'n gwybod mae yn un da, yn dywe? Ydy wir, Riley? A wi ddim yn siŵr o ble yn union. Falle mod i'n un o'r 9 o blant a fi oedd y hynna, falle achos bod rhaid. A hefyd mod i wedi sylweddoli yn gynnar iawn yn y mywyd bod rhaid mentro weithiau. A ambell waith, mae llwyddiant yn cymryd, fel ni wedi clywed yn barod, mwy nag un ymdrech i lwyddo. Ond os nag i ni mentro, oeddwn ni byth yn gwybod. A dyna felly yw'r gwahaniaeth mwyaf i fi, bod ni wedi sylweddoli wedyn bod yna gyfle â pob un ono ni. Beth bynnag yw ein cefndir, beth bynnag yw'r cyfle ni wedi cael ar hyd y blynyddoedd,
Mae yna gyfle i bob un ohono ni i wneud beth bynnag i ni moyn ac i fedro. O, oes wir, a nodyn hyfryd y fyna. Wel, diolch yn fawr iawn i holl blant Oaklands Primary am y cwestiynau hynny. O'n nhw'n briliant a fi wedi dysgu tipyn hefyd wrth eich cwestiynau chi. Wel, credwch neu beidio, mae'r sesiwn wedi dod i ben. Ydy wir, felly diolch o waelod calon, Davies Llandina, am gael fi'n rhan o'r sgwrs yma gyda chi hefyd, heddiw. Fi wedi joio mas draw, ydw wir. Diolch yn fawr iawn am y cyfle. Dim problem. A diolch yn fawr i chi gyd am y cwestiynau. Hwyl am y tro.